Ry'amahenze Ishyurwa One TV turakataje. Oh, Mbize rero una ndakubwira mbe urazi amakuru y'umuchéri wanje? Umuchéri wawe? Umwe mukundana? Umwe dukundana. Ndamwumva. Umva rero hewe, ujya ntiyikura rero, ndabikubwira. Reka rero, n'abahungu ndabagutera amayasho gusa. Apana no kuvuga amayasho gusa, ni ibibazo gusa. Uragenda ukunda umuntu wibaza ngo ujya mugiye ngo niwe azokumarira byose, ngo ebaba niwe azoguha umunezero, ngo icyo ushaka cyose azokiguha. Hewe, usanga ugiye mu marira ahubwo, ndabikubwira. Jewe ibintu by'abahungu narabikuye mu mutwe. Murakunda ngo mufitiye umwanya kwera. None ujya umuhungu wari wamukundiye iki kwanza? Jewe ico nari namukundiye kumukunda kuko nari namukunze, ariko ntiyikura. Abona ngo nta n'igitumbura n'ikarangurira kuva dutangura gukundana. None harabuze abahungu bafite muhera bakurondera? Ni benshi, nkabarengagiza ngaca nkunda urya wumva bimeze gute? Zamureka kutubeshe. Umvuriya nanjye aravuga. We turabazi abahungu, ndabizi yuko mushigikiranira. Wewe. Ndabizi. Wewe. Mushigikiranira wewe, yuko mushigikiranira, bureka kuvuga. Oya, nta by'abagenzi. Oya hora, wewe ntabyo uzi, wewe uri umukozi w'iwacu, ntabyo gukunda. Ni ukuvuga umuhungu. Wowe ukora n'akazi kawe, apana kuza kuzira. Uri uwakoze ivyombo no gukoropa no kudutekera, nta bindi nkawe ndi. None ni ukuvuga umuhungu umukunda yuko Yewe, urazwi ishinga niki wewe? Avuze gute none? Tumukunda adufasha aduye iki? None naba namukundiye iki? Umuhungu umukundanye aguha icyo ushaka. Aguha icyo ushaka? Eh. Umukundira amafaranga? Apana amafaranga, icyo ukeneye urakironka. We ndabizi yuko we korana n'akazi kawe. Rekana n'ubu, none yakubwiye tuze kwicara gatanu kimwe dufata cyane? Mbere rero ndakubwira, abana reka dutore ibyapa turabe ko babiriha. Bazanana ari babiri? Eh, bazanana ari babiri. Kubera amakinya kiziga ngo umengo nikikura. Uzi ko umunsi umwe nakabonye kako kagenda miguru cyenda tukambara. Ariko mana, kandi yamaze yateye amasitire ngo aje iwanje kundaba. Mbe urazahabaho? Ntaho nzi. Henda. Ndakubeshya. Yavuze uyu munsi ngo araza kundaba. Reka dutore ivyo vyapati tubirye, turabe ko basabe turiko turabirya, turabe ko batabiriha. Umviriza rero ndababwira gusa, mubijye muzi ko ashaka No kwicumura. Mubijye muzi yuko muzana amafaranga. Atoruranzanira. Mubijye muzi yuko muzana amafaranga. Amafaranga y'ibiki? Wewe nawe ntituri kumwe, wewe ntituri kumwe, ndavyibaza. Mwe nimujye ibyo mushaka ajye asha co nkaya n'amafaranga. Iki capati ngira ndakirye n'umutima uri mu nda, kuko Urakirya nyene, urazi yuko atikura. Uwo nawe avuga ngo turi Uzurarana n'ivyo mu gikoni. Mwene mujye. Ndindire papa niyaza uri uzuravuga wishura na bosi wawe, apana kuza uravugana n'abana ba bosi wawe. Mwene mujye ibyo mushaka, ariko je ico nkeneye n'amafaranga gusa, amafaranga. Amafaranga yiwe. Amafaranga ni iki? Arakuriha haziye twaje ngaha, twaje ngaha kwicara. Mwene mujye ibyo mushaka, mujye mwizeye. Ahubwo urafite n'ikivuga ahubwo. Mwene mujye nta kimwe, mwene mujye ibyo mushaka. Wowe urabizi yuko gushinga amahanga gusa kandi. Oya, je ico nkeneye n'amafaranga, nico dupfana namwe, nta kindi. Mwene mujye ibyo mushaka. Sawa rero, reka. Abo bachéri banyu amafaranga ndibaza murabizeye ko Gutera amajambo rero, abo mwebwe abahungu muribwa, mwe muri Muraba imisuzi. Si abahungu bose, ariko nimba chéri wawe ari imbwa ntucumugereranya nawe. Abahungu n'umuhungu 1% we bari mu Tugeze tuze wiha tubigenza, turarya wewe uzoza umpamagara ndagutangira pasi jewe. Ego, je naratinya yakabuvuge ngo tubiduje, sinari gutora. Utinya uramuke n'imboka yambaye akayigurisha. Asha, nimujye mwe gusa, je nta kindi. Uzoza uranyama hafi. Nta kindi dupfana atari amafaranga. Mwene mujye ibyo mushaka, urumva abo bachéri mwizeye? Sawa. Abo bachéri mwizeye baze barihe. Ntitubizeye, dushaka tubakoresha bariye kugira ntaho bafise. Barayafise kandi bafise n'akazi, ariko kwikura mu mufuko ngira bikura mu mufuko, ariko nyine batanguye. Okay. Sawa, namwe nimujye ibyo mushaka. Turabirya nyene. Okay, nimuryoherwe. Kandi usohoka hanze tubise turiko turatera inkuru. Nimuryoherwe. Eh, sohoka rero, sohoka utubwire ngaha. None mushaka mujye mwikingira. Sohoka utubwire ngaha, dushaka twe tugume ngaha twenyene, ntiwumva? Ah, mutanguye no kunyiruka. Sohoka rero nuko Sohoka. nakubwiye hari ibintu turiko turavuga nawe. Nta wundi muhungu ari ngaho, urabibona yonyine uguma wijumba mu busafuriya nk'uko umengo agatuku. Sohoka hanze, je simvuga kabiri. None muriko muranyirukana mu ntuze nyiwa aho nkorera jewe. Turakwirukanye rero, sohoka hanze, turagaruka tukava ngaha. Ariko ubu nyene ngo nuko muri abana ba bosi mutanguye kuzana ngo je ngo sohoka aho nkorera. Tuvuze ati sohoka. Umviriza rero ndababwira, nimba bababeshe ngo nuko muri abana ba bosi, jewe umuntu ampa amategeko ni bosi gusa. Mwe nta mategeko mumpa, mwebwe nimurye ibindi mumpa amafaranga, nta kindi tuvugana. Sohoka turagusanziza hanze, ntiwumva ikirundi. Sohoka. Usohoke. We ntiwosohora. Nyarutse usohoke tuvire mu nzu, nyarutse. Sohoka. Sohoka. Barakubeshe, urumva? Ugira nyarwanda. Ngo nuko umwana wa bosi. Ndakugaburiye wegerane ngaho. Uri kwagara wegerane. Ngo nuko uri umwana wa bosi, je ntabyo gusohora. Sohoka hanze. Ahubwo nimujye ningoga mumpa amafaranga, ntababeshe. Nimujye ningoga mumpa Sohoka amafaranga. hanze. Sohoke hanze. Sohoka hanze niko ndakubwiye. None urampemba ega? No guhemba, wonanira guhemba wewe. Mbona wabonanira nde wewe? We niwamaye akazi. Wonanira nde Ati wewe? kugira uje ngakaje nabigize. Nije nabigize, nta muganga. Nizabone ndakubwira Ariko nawe si yuko umpemba. Ibiki? Wewe. Hari igihe usanga aje ndaguhemba, sohoka hanze. Hano abakozi yuko basigaye bafise akamenyero kabi ugakengera nuko. Urazi no kutomugera Sohoka. kwirukana. Anyirukane, je ndakora akazi neza, bosi wawe arankunda. Nawe kuvuga byinshi nasohoke. Usohoke hariya hanze. Mwe barababeshe. Baratubeshe. Ubu mushaka nyine ngo musohore je hanze ngo nuko muri abana ba bosi. Sohoka hanze, nta n'ikintu tuko turakubwira wewe. Sohoka hanze. Sohoke hanze. Sohoka. None wewe bagutumye kuza gukora akazi je sanzwe nkora. Sohoka rero, kano kanya ndi ngaha, sohoka ndagakora nishaka. Uragakora? Eh. Uragakora? Ndagakora. None wewe. Ah, sohoka ntabyo none wewe. Nzari ndakubwira, nimba ari satani yakunteje, je ndakubiginyura je ngo nukuri umwana wa bosi ndakubiginyura. Simba kuvuga mu jambo abiri turanze. Reka kundenza induru ubu ushaka gutera mu jambo na wewe. Sawa basi, reka ndabuba, reka Sohoka. sohoke. Wowe si kuba gusa genda. Nitegeko, sohoka hanze. Nitegeko? Eh. Nta ngorane. Eh. Ko mwavutse neza, reka nemere sohoke, mwavutse Reka neza. abakozi Genda nyene. aha bavuye mu buryo kurondera ubuzima usigaye ubona n'abana ba bosi, reka bwa bundi butindi Ubukozi buragwira. Katugararize kandi. Kazanye hirya y'ejo kasirimutse n'abanyabujumbura. Rekana niyo mbona. Ukananura wowe sha ni umusheri wacu ati. Uwo mukozi ko yaratabitse yashe. Arabizi yacu ikivuruga. Hari ibintu bitangaje, umuhungu mwenyewe nta n'ipantaro ya 2000 yambara, ari ipantaro ya 2000 gusa, agende ngaha ashuhe ngo sisohoka ngo ndi ku kazi. Je mpa niyumvira amahera ahembwa ayajana. Ubwo nyene. Ati ko mpora niyumvira bikanancanga, none amahera ahora akorera ayashira heno? Ipantaro ntahindura, umupira ntahindura. Ngira nibo kari musi ntahindura. Canke ayahunga abakobwa. Ahubwo nyene ariko kuza karavugira abahungu bagenzi bo karabizi. Ahubwo reka dutelefone wa musheri wanje, none ibyo byafata byose turabiye, byose turabimaze. Reka. Mu telefone bana. Alo? Ite chéri wanje? Ugeze he? Eh? Ah. Okay. Sawa rero ndaje ndagutegere, ndibaza wafashe moto. Eh. Sawa. Nka 2 minutes. Sawa. Eh, turakurindiriye, turi kumwe n'umugenzi wanje. Eh, karibu karibu. Sawa sawa. Bera umubwiye nabi. Umubwiye ko ugenda kumutegera. Oya, avuze ngo araje. Umubwire ko twakomanze twabaye turarya. Oya gusa ubuhungu bw'unibwa gusa gasubira inyuma. Karareka. Were kaka ndazi kaza kazanye amahera kaza kaya. Twagira ukuri hatwariye. Bimubwira ko iri mu nzira. Telefone yaciye izima, mbabarira bikibika bakuru ntamuzi. Umuhungu pe sinzi yuko aza kumwe ariko yatevye bwije. Eh, yesu we. Wino nuko yagiye be muhungu yagiye ryari yakurisha yakwishyuye? Oya. Yagiye atakwishyuye? Je nabonye agenda, sinzi wewe ngo uranyishura. Oya, je twari twavuganye yuko uja mushiri wanje aba ari we yagiye. Nyeri ndashiri wawe rero aze atanyishura. Ah, sawa, nta ngorane. Karibu she, usanga ari she. Karibu yo, karibu, karibu. Oh, oui chérie, chérie, yo, juju, yo, chérie. Birameze fresh. Ndakomeye. Yo, amakuru yawe no. Amakuru ni meza, Ni ni kure. Yego. Jewe urya rero. Chérie wanje rero, umeze rero gute rero? Meze neza. Ndabona waratagase wallahi. Ye. Nawe warakomeye. None iyi restaurant ngo niyo kwande kwa Fox? Oh. Fox. Ah, wa mustari. Okay rero, hama rero ngo bishasha gute chérie wanje? Bishasha ndakomeye. Ukabikanagiza usigaye waratagase bwisi. Ye. None BBC. Je ni sawa. Naje burya mba nipowe nyene ngaha mpambana n'ubuzima, chérie wanje. Ye. Naje ndagukumbuye pe. Nabonye uriho telefona ngo kusange ngaha bimeze gute Jewe mbwira. asha je ndakomeye n'amadeni menshi natoye. Amadeni watoye? None waca amadeni kugira bigende gute? Kugira urihe. Kugira ndihe? Umuvyeyi wawe yakuvyaye ngo abe ari je ndakurera? Abarundera none uri umuchéri wawe. Ah, chérie wanje, urabona je ibintu tuzoza turapfa ni keni ivyo, ni keni ivyo. Urumva rero Kubera iki? ko Ubu nyene uritora nyene ukaca uza mw'iresitora y'abandi ugakubita ibintu ugakubita ngo je ngo kameme ngo uce uza kunterefona ngo uce nza kubiriha, ako je abakobwa je murantangaza kweri. Ngo bimeze gute rero? Je rero nshaka kuyarira ntabiri. Reka sha blague, aca blague, zana kamwe hariya niriye. Bwira umukozi hariya azane kamwe. Nuriha none, nuriha. Umviriza kwanza chérie wanje, reka jewe abavyeyi bawe ntibakuvye ngo je nzokurera, urumva? Ico coco ukimenye. Muraja rero ngaho mukarya ibintu ngo umuhungu azogire ko umuhungu namba muba mukundanye kwanza none bagutyo ntibakwitwa umufasha, uba uje kumufasha, ntabwo uba uje gusahura. Rero ivyo ari nivyo, je ndanaguheba, ndanagukara. Ucumve none kandi. Ndaguheba nyene kameme. Ucumve None bakubere. none uri chérie wanje uriko None urakora ucumve ibintu bakubere ivyo. vy'uburofa. Oya, ari hano. Bagufunge bandiha. Yari hano. Aha ni na paso wawe, aha ni kwa pere w'iwawe. None umukozi nawe ntacyo bamufata wumva. Umve, nakubwiye ati genda ubwire papa wawe abikurihire kuko wabiriye mu ntu za cafétéria. Reka, nje Je rero ahubwo reka nitire nanje. Uragiye? Uriko uragira nkuko urazi ko nosiga ndakuje. Urafata nyene ukabura iyo nibwiriye nyene wagwana nyene ukanterefona nibere mu bikorwa wafashe ubudeni jeni ngo abe ari je ndaburira. Oya, oya. Barakubesheje. Ndabizi yuko utariha. Oya, Barakubeshe. ndabizi ko utariha. Barakubeshe jewe. Yego, aha no ndabizi. guha Yo, urushishe. kubita no. Ndagiye fata, ndagiye fata ce ndakwereka. Ntukagenda none ndabizi ko Shenzi we, muraza muri Oya, genda, muri abo gusahura impuzu n'abahungu gusa, genda. muri abo gusahura. Genda. Ntaco mfise nyene, ahubwo aho wovuga ivyo dutere projet ukuntu twokwibeshaho. Tere projet, muga cenda gusa ngo wafashe ndakwiye. ibintu ngo ndihe ndi Cenda gusa aha nyene ndagusaba. wosanga wabiriye utwengo twenga ngo je ngo nobody ngo ndaza kuvyishura. Kumburiye. Oka. Oya, genda wewe. Bono. Papa yacu ngira genda, papa afise amahera menshi, genda, ndabizi ko ataco ufise.